nyei biauv oc. 12 hlaax saeng-10. Naaiv se tengx mbuo jangx duqv hnangv lorqc. Mbuo buatc naaiv nor mbuo hiuv lorqc. Mv duqv la'kuqv. La'gauv mbuo nyei nor, ninh haiz oix mienh muoz jorm nyei, ninh biauv nyei, dongh mv hnoi tov mbuo haih mingh duqv mienh yietc zungv mingh maah. Mv dungx nqemh. Ninh gorngv, ninh mungh ziangh hoc mbuo zoux leiz-baaix aqv. Mbuo dorh nzung mienh gaax ndortv zuqc haaix dauh oc. Tengx mbuo jangx hnangv lorqc. Jiex mingh nduov da'nyeic kang se nduov mbuo ganh naaiv maaih jiex Ziouv Yesu cuotv seix zipv yiem mv maengx njiem. 12 hlaax 24, wuov hnoi ziangh hnoi lorqc. Mv baac mbuo nyanc hnaangx se gorngv jienv i lorz biaa norm naaic se dongh wuov mbuo zoux baac gong nyanc hnaangx. Mbuox muoz-doic, mbuox mv gaengh sienx nyei mienh muoz fai daaih nor, daaih hitv, nziouv hitv mbuo zoux leiz-baaix la'haic nyei. Mv hitv mbuo zoux, mv hitv mbuo daaih nyanc. Se gorngv gengh sie ni haaix nor ni nduov, yiem biauv laanh yaac laanh mv laanh nor, da'naaic yaac nduov maaih loz-hnaangx la'haic zengc nyei. Yietc zungv mv dungx hnamv haaix jiex, yietc zungv daaih. Mbuo nyei nduov jiex zipv nyei hnoi dongh naaic. Yie hnamv se mbuo jiex zipv se longc jienv nyei, mbuo nyei Njoux Ziouv hnyangx mbuo laengz zingh, mbuo yaac maaih nduov a'hneiv zipv mbuo nyei Yesu njiec mbuo jiu-baang yaac longx aqv, yaac aengx njiec mbuo nyei hnyouv, yaac mbuo jangx taux yietc dauh gu'nguaaz daaih daic, daaih cuotv seix daaih div mbuo, mbuo zuqc nduov mbenc norm yinh daaih, hnangv mbuo gorngv mbenc yinh daaih weic Yesu. Mbuo mienh waac nor gorngv ni oc, maaih yinh weic la'haaix ni. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi nduov mbuo da'nqaang daaih mbuo nyei mv kuaaiv zeiv, gorngv haaix dauh maaih nor, yie mv ziux, ziux wuov haiz aqc dien nor, yie maaih deix mv zoux daaih ziux, zoux zeiv daaih bun mienh muoz mbuo yietc zungv duqv mangc jienv. Yie oix gorngv haaix nyungc, bun yie nduov ei jienv naaiv gorngv. Mbuo ei jienv naaiv gorngv ih hnoi nor, haaix jaax ndaauv gorn nor, mv baac yie laengz nduov mv zoux bun ninh ndaauv. Yie gorngv nangv nyungc, gorngv bun ninh nangv nyei, mbuo dangh mbuo ziangx mi'aqv nyungc. Oc, laengz zingh. Hnangv nor mbuo daux gaux, daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo mingh mv diuh jauv oc. Lungh zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv, mv baac Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo maaih nduov ziangh hoc jiex mingh jiex daaih yie mbuo buatc Tin-Hungh nyei en zingh za'gengh longx haic, ndaauv haic bun yie mbuo. Bun yie mbuo ih norm leiz-baaix maaih baengh orn nyei taux norm leiz-baaix, aengx taux yietc liuz yietc seix maaih baengh orn. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, wuov laengz zingh mv liuz, zanc yie mbuo hoqc mingh mv diuh jauv, tov meih bun yie gorngv nyei mienh wuov gorngv duqv zingx, gorngv duqv zien, mv pioux yaac mv pien, za'gengh gorngv daaih yaac yungz yie mbuo yietc zungv nyei hnyouv, yungz yie mbuo maengc, gan meih Tin-Hungh, sienx meih Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Yie mbuo ganh se maiv maaih qaqv. Ceng Ziouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie ih hnoi taux mbuo naaiv deic-bung Janx, ih hnoi se mv gaengh taux mv baac biux norm zoux gong hnoi. Biux bun mbuo jangx taux, yie jangx zuqc yie gorngv jiex hnangv naaiv nyei, mbuo doqc jiex naaiv nyei. Mbuo mienh hnangv nor mbuo se haih jangx nyei, mv baac Ging-Sou waac se aqc duqv jangx, aqc duqv jangx, aqc duqv daaih longc se bun mbuo aengx gorngv nzunc se bun mbuo lauh se aengx nziex mbuo haih jangx duqv. Ih hnoi oix gorngv nyei se, hoc dauh se gorngv taux hiuv duqv bungx hnyouv Ziouv nyanc liuz corc maaih zengc, mv fai hiuv duqv laengz zingh Ziouv nyanc liuz corc maaih zengc. Yie oix longc mv joux nor, i joux naaiv bungx hnyouv caux laengz zingh. Gorngv daaih yaac haaix ndaauv nor, yie za'naaic dingc hnangv nor, hiuv duqv laengz zingh. Mbuo gorngv taux laengz zingh nyei jauv mbuo, yie loc gorngv wuov mbuo mienh aah, haaix nyungc mbuo duqv liuz nor, Mbuo yaac mv jangx Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo duqv liuz mbuo mv jangx hnangv, mv zeiz nor mbuo duqv mi'aqv. Mbuo la'kuqv laengz zingh nyei jauv. Yie loc gorngv wuov, mbuo zunc mbuo nyei fu'jueiv tengx mbuo guangc la'fapv wuov, ninh mv gaengh mingh bouh mbuoqc mv baac mbuo laengz zingh ninh aqv. Orqc, mbuo hnangv nor mv zeiz oix zuqc da'dangh zuov ninh guangc liuz mbuoqc, mbuo daaih laengz zingh ninh. Da'faanh ninh mingh njiec buoz nor, mbuo zungv laengz zingh aqv. Orqc, se mbuo duqv juangc jienv fu-sux Ziouv. Ziouv yaac buatc mbuo zoux longx nyei kuv sic. Tin-Hungh ninh tengx liuz mbuo, mbuo mienh aqv, mbuo baamh mienh aqv, oix la'kuqv. Ziouv tengx liuz mbuo, njang hnoi nor mbuo mbiex mi'aqv. Mbuo haiz naaic mv longc jienv. Funx daaih nor mbuo Ziouv njoux lingh wuonh nyei jauv naaic longc jienv haic bun mbuo. Yietc zungv sienx Yesu mienh, haaix zanc doqc Ging-Sou, haaix zanc mangc Ging-Sou yaac gorngv taux haaix dauh daaih sienx ninh. Jang mbuo baaux nzung yaac gorngv, haaix dauh daaih sienx ninh, haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh duqv njoux, wuov dauh duqv yietc liuz maengc. Mbuo laengz zingh haic se ninh njoux liuz mbuo, mbuo laengz zingh haic ninh. Mbuo la'kuqv norm en zingh gorngv ninh njoux liuz mbuo, mbuo haaix zanc yaac maaih hnyouv laengz zingh. Hnangv nor se jienv haic oc. Ndau wuov mbuo gorngv taux se gorngv ninh mv njoux nor, mbuo zuqc ndortv hmuangx nyei dorngx fai yietc liuz zieqc jienv douz nyei dorngx. Mbuo ih zanc naaiv mbuo haiz mienh gorngv, haiz Ging-Sou gorngv, se gorngv taux hnoi mbuo buangh zuqc hnangv nor nyungc, mbuo yietc liuz yiem jienv douz nyei dorngx. Haaix dauh haih yiem duqv baengh orn? Mbuo hnamv taux, yie haiz nyei maa gorngv joux, ih zanc mbuo ziangh nyei zungv mingh douz nzauc hlen, douz fing biaav daaih mbeux daaih, ndaix daaih naetv zuqc mbuo, mbuo zungv puotv mv hingh. Naaiv se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv sienx kaux Tin-Hungh nor, mbuo daic mi'aqv. Ging-Sou gorngv, yiem douz-koiv, yiem zieqc jienv nyei douz. Ih zanc yietc norm douz-fing zungv diev mv duqv nyungc, taux wuov zanc hnangv nor yiem douz-koiv aqv, yiem duqv aqv. Naaiv se longc jienv haic mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Nor ih hnoi mbuo da'nqaang daaih deix dien nduov mbuo nyei Ging-Sou se nduov longc Matv^taai Sou 15 zaang 22 taux 32 taux 39. Mv baac hnangv jiex gorngv nor, nduov gorngv ndaauv yaac youx nyei lorqc ndaauv nyei. Liuz mbuo seix gorngv bun mbuo horpc cuotv naaiv oc. Mbuo hnamv taux mv baac mbuo zuqc doqc 32 ndaangc liuz wuov deix daaih gorngv. Hnangv nor ih zanc mbuo doqc mbuo maaih zeiv, bieqc gaengh zeiv nor mv maaih nor, meih yaac horpc zuqc doqc liuz meih aengx dorh jienv nzuonx mingh aengx mangc, aengx buih gaax mv deix Ging-Sou nyei waac fai zanc-zoih ninh yaac duqv gorngv nyei. Liuz meih aengx daaih ziangh beiv meih nyei maengc. Hnangv nor nor gauh yaauc nyei, gauh tengx duqv mbuo nyei. Hnangv nor nor mbuo yaac daux gaux mingh nor mbuo yietc zungv mangc jienv mingh yie doqc naaiv 32 bun mbuo mangc gaax oc. Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih ninh wuov yaac mbuox ninh mbuo, Yie haiz korv-lienh haic, korv-lienh haic naaiv deix mienh. Ninh mbuo daaih caux yie yiem duqv buo hnoi aqv. Ninh mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc nyanc. Yie oix bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv hnyouv sie jienv nzuonx. Nzauh heix ndaamv-jauv mau haic ziouc king mv bei. Naaiv se bun mbuo yietc zungv hiuv duqv taux gorngv ninh nyei background se mbuo mangc gorngv wuov deix mienh dongh Yesu njaaux fai daaih muangx Yesu, daaih hoqc Yesu, maaih deix daaih hoqc guai, maaih deix bangc naaic duqv hnaangx nyanc oc, mbuo buatc. Liuz daaih hoqc hiuv liuz Yesu njaaux jauv liuz ninh mbuo heuc nduov nzuonx ninh mbuo biauv aqv. Mbuo nyei yinh, mbuo nyei wuic nzaanx aqv. Gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh wuov liuz, Yesu gorngv ninh haiz korv-lienh haic. Da'yietv mbuo buatc korv-lienh haic. Aeqv, se gorngv mbuo zuqc bun nduov nzuonx nor, nduov hnyouv sie jienv nzuonx. Siangx buo hnoi mv duqv haaix nyungc nyanc aqv. Mbuo hnamv gaax, Yesu gorngv nzauh heix maaih deix naaic mau king njiec ndau. Yie haiz korv-lienh cung ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc, aengx za'naaic heuc ninh mbuo nzuonx. Mbuo se ndaangc mbuo jiez gorn mbuo buatc deix jauv meih oc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu korv-lienh haic mienh. Liuz yie mborqv jienv ga'ndiev juov gorngv Yesu maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mbuo hiuv duqv Yesu za'gengh maaih hnyouv korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh lungh ndiev maanc mienh, korv-lienh dauh dauh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh. Liuz mbuo horpc zuqc bungx hnyouv. Da'yietv norm yie mbuo hoqc se, da'yietv norm se gu'nguaaic, yie cuotv jienv mbuox gorngv jieqv nyei joux gorngv mienh maiv bungx hnyouv. Mbuo buatc wuov, gorngv taux bungx hnyouv nyei jauv se jienv nyei bun mbuo oc. Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc. Ninh ceix nyei en mbuo yaac mv longx mangc yaac mv buatc. Ninh tengx liuz mbuo, mbuo yaac mv buatc mv hiuv. Se gorngv yie oix gorngv nor, bun mbuo hiuv duqv taux mbuo jouh Tin-Hungh liuz mbuo mangc Tin-Hungh ceix nyei en. Aeqv, mbuo jouh Tin-Hungh tengx mbuo zorc baengc liuz mbuo mangc buatc Tin-Hungh tengx, za'gengh tengx mbuo. Mbuo maaih ปัญหา Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo. Mv daan wuov, Yesu gorngv ninh korv-lienh haic se mbuo mangc taux gorngv, haaix nyungc yie yaac tengx duqv nyei. Meih buangh haaix nyungc yie yaac tengx nyei, tengx duqv nyei. Tengx liuz yaac mv maaih zaeqv, yaac mv funx gorngv mbu'ziex mbaatv mbu'ziex ndorn. Yie m'daaih baeqc baeqc tengx hnangv. Mv kang se bun mbuo bungx hnyouv da'yietv kang. Bungx hnyouv da'yietv norm se mbuo doqc wuov nzaangc gorngv, sai-gorx mbuo gorngv, yiem naaiv deic-bung-huaang, yie mbuo fungc haih lorz, yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv ga'naaiv gaux uix ndongc naaiv camv nyei mienh nyanc beuv fai oc? Ndongc naaiv camv mienh duqv nyanc beuv. Mbuo mangc mv bungx hnyouv mienh, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx naaic mbuo duqv nyaanh daaih maaih yiem naaiv, mbuo yiem Meiv Guoqv se maaih ziex nyungc mbuo zuqc cuotv jauv Janx. Liuz nor se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo beiv taux mbuo yaac zuqc bun bieqc jiu-baang, daaih zoux jiu-baang nyei gong. Mbuo za'naaic mv bungx hnyouv nor, mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo mv bungx hnyouv nyungc nor se aqc bun mbuo mi'aqv. Yiem fungx nyaanh bieqc jiu-baang, fongc horc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh caux mbuo nyei gorx mbuo nyei youz, mbuo mv bungx hnyouv ninh nor, mbuo yaac, ninh gorngv nyei jauv mbuo yaac mv muangx. Ninh gorngv longx nyei mbuo yaac mv faaux duqv mbuo muangx weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv ninh. Mbuo hnamv taux maaih laanh mienh gorngv daaih mbuox mbuo gorngv, yie tengx meih haaix nyungc nyungc Janx-Taiv deic-bung, mbuo mangc Janx-Taiv kaux, maaih ziex dorh mienh janx-muangz niouv cie mingh ndaamv-jauv, cie daic mingh fai nor, ninh mbuo maaih i dauh janx-zaqc cuotv daaih gorngv, yie mbuo tengx meih, dorh meih mingh haaix mingh haaix, dorh mingh luv aqv. Dorh jienv deix dauh janx-muangz mingh luv, mv fai caa. Mbuo baamh mienh mbuo bungx hnyouv mv duqv, mv baac Tin-Hungh mbuo bungx hnyouv duqv nyei. Dongh haaix norm, dongh haaix norm, ninh mbuo nyei cau-fiem gorngv dongh haaix joux, yiem naaiv deic-bung-huaang maaih haaix nyungc gaux ninh mbuo nyanc? Meih mingh haaix lorz duqv haaix nyungc bun ninh mbuo nyanc? Mbuo, bun mbuo jangx taux gorngv mbuo yiem naaiv se gorngv taux zien nyaanh ih hnoi se mbuo maaih dorngx lorz, maaih hungh jaa bun mbuo fai m'deix naaic mbuo zungv hiuv nyei. Mv baac mbuo gorngv taux wuov, mbuo hoqc hiuv nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei fuqv nyei jauv, cuotv liuz mbuo mv mingh leiz-baaix dorngh nor, mbuo mingh haaix hoqc? Cuotv liuz mbuo mv kaux Tin-Hungh, mv laengz zingh Tin-Hungh, nyungc mbuo mingh haaix hiuv? Mingh haaix hiuv? Yie mbuo, mbuo mienh muoz gorngv yietc zungv mbuo zuqc, mbuo yiem seix zaangc naaiv mv zeiz la'guaih yiem. Hnangv hnoi benx haaix nyungc mbuo yaac mv zeiz yie, cingx ninh mbuo zoux. Mv zeiz haaix hnangv nor. Jiu-baang meih nzauh, yie caux jienv meih nzauh. Meih kuh jatv, yie caux jienv jatv. Naaiv se zien jiu-baang aqv. Aeqv, naaiv se zien Yesu nyei korv-lienh aqv. Mbuo hinc taux Yesu nyei korv-lienh se mbuo mv zeiz gorngv dongz sin gorngv taux gapv nyaanh fai gapv deix qaqv daaih gaeng jienv zoux donx lai hnaangx daaih nyanc nor, mbuo gorngv naaic mv zeiz nyei sic. Gapv deix nyaanh naaic mv zeiz nyei sic. Haaix zanc yaac gorngv domh zuangx nyaanh maanh jienv yaac gorngv aengx gapv deix nyaanh daaih zoux naaiv zoux wuov. Mbuo haiz yie ganh zungv ngorc jienv yiem, yie ganh zungv cietv ga'naanh nyei. Aengx mingh haaix lorz duqv daaih gaux bun meih, bun haaix dauh aac? Yie ganh zungv gaux nyanc hnangv nor haih bun meih fai bun haaix dauh tengx missionary jauv. Yie ganh zungv ngorc jienv yiem, yie ganh zungv mv gaux nyanc, aengx tengx lungh ndiev mienh aac, mv zeiz zuqc niaa. Yesu uix mbu'ziex laanh mienh? Dangh mbuo gorngv taux naaic, naaiv se da'yietv kang se mbuo bungx hnyouv gorngv dongh haaix zanc bungx hnyouv, dongh wuov mv maaih nyanc wuov zanc, Mbuo yiem naaiv deic-bung nor, mbuo gorngv taux mbuo mv maaih nyanc nor, mbuo hiuv nyei. Mv maaih nyanc mienh mingh nzuonx laangz horngc, ndiev laangz horngc jiu ndiev. Mv baac mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih nyanc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo kouv hoqc nyei jauv, hiuv nyei jauv, mbuo caa camv haic. Mbuo oix zuqc nyorqc lorz beuv nyanc beuv. Mbuo zuqc mbuox ganh dauh, bun ganh dauh yaac duqv nyanc caux jienv. Sai-gorx mbuo gorngv, yiem naaiv deic-bung-huaang, mbuo hnangv nor lorz duqv gaux mbuo naaiv camv nyei mienh nyanc, uix ninh mbuo oc, uix ndongc naaiv camv nyei mienh, uix duqv beuv, mienh beuv. Mbuo hnamv taux kuv fienx se longx haic. Gorngv haaix dauh haiz nor ninh, mbuo baaux diuh nzung gorngv, Yie heuc zuangx mienh m'sieqv m'jangc daaih naaiv maah, baeqc baeqc nyanc, baeqc baeqc sienx, baeqc baeqc hiuv, mv baac mbuo njiec deix mbuo nyei qaqv, mbuo nyei buonv hnangv. Mbuo mangc sai-gorx mbuo nzauh gorx mbuoqc naaiv mienh haaix nor lorz duqv nyanc, mv baac Yesu gorngv, mbuo mangc da'nyeic oc, Yesu hiuv ninh mbuo maaih fai mv maaih. Yiem Matv^taai 15:34, Yesu hiuv duqv mbuo maaih fai mv maaih. Mbuo gauh camv nor, mbuo mienh nor gauh camv nor, dongh deix loz-waac yie jangx zuqc yie gorngv jiex. Mienh mv hiuv duqv mbuo nyei nyaanh, mbuo saauv nyaanh mbuo zuqc pien deix dien. Mbuo yaac mv oix dorngx haaix dauh saauv nyaanh, mbuo mienh buatc. Nziex heix mienh hiuv mbuo nyei yaac mv baeqc. Yie loc caux haaix dauh gorngv laaix, yie gorngv norm dorngx yie mv hiuv duqv, meih yaac dongh naaic, yie dongh naaic. Zoux hnyouv ga'naaiv saauv mbuo nyaanh nor zuqc bingx jienv deix mienh, norm dorngx yie mv maaih baeqc aqv. Nziex heix mienh hiuv yaac mv baeqc, mienh hiuv yaac mv daaih zorqv mbuo nyei. Mv baac mbuo haaix zanc saauv mbuo nyaanh nor, mbuo zuqc yiem mbuo nyei dien mangc mbuo ga'baux. Yesu hiuv duqv meih maaih mbu'ziex nyaanh nyei. Ih zanc naaiv se gorngv gorngv nor, Yesu mv hiuv meih maaih nyaanh fai? Yesu hiuv duqv meih maaih fai mv maaih, mv baac meih gorngv mv zien. Meih maaih nyaanh waanc nyaanh cin siou jienv, mv baac meih gorngv meih mv maaih norm mbaatv. Mbuo gorngv-baeqc yiem Tin-Hungh nyei en. Mv baac se gorngv douz ziec liuz biauv nor, fai wuom guaatv liuz biauv nor, gorngv douz ziec nyei nyaanh mbu'ziex mbu'ziex waanc. Bun hnoi mbuo gorngv cuotv daaih, Yesu hiuv duqv sai-gorx mbuo maaih biaa dauh mbiauz hnangv orqc, caux i norm njuov, mv baac sai-gorx mbuo yaac hnangv ndongc naaiv camv nyei mienh haaix nor gaux duqv nyanc. Ndongc naaiv camv nyei mienh haaix nor gaux duqv ih laanh mbiec, hnangv mbuo gorngv mbiec zungv mv gaux naaic, haaix nor nyanc. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Aeqv, ei mbuo ganh nyei cau-fiem, ei mbuo ganh nyei qiemx zuqc, ei mbuo ganh lorz nyei jauv, mbuo mv longc Tin-Hungh, mv cau-fiem taux Tin-Hungh nyei gong. Maaih dauh doic nor mbuox yie gorngv ninh lorz gong, gorngv lorz gong ziouc mv duqv, mv haih zoux. Yie gorngv mbuox ninh gorngv, meih gengh qiemx zuqc nor meih tov Tin-Hungh. Zeiz hnangv mv deix waac mbuo tov Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, meih daux gaux, meih duqv aqv. Hnangv nor, ndau buatc da'nyeic kang se gorngv taux gorngv Yesu hiuv duqv ninh mbuo maaih mv maaih. Ih zanc mbuo maaih mbu'ziex cin yiem biauv naaic, mbuo hnamv daaih mienh mv hiuv hnangv, Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh buatc nyei. Orqc, mbuo zuqc bungx hnyouv gorngv mbuo maaih mbu'ziex, mbuo laengz zingh Tin-Hungh yie maaih mbuo. Mv baac naaiv se yie se mv zeiz gorngv aapv meih oix zuqc mbuox haaix dauh oc. Mv baac mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv yie maaih se yiem meih daaih gaux zoux meih nyei gong, gaux nyanc. Ninh mbuo nor, ninh mbuo hnyouv mau, hnyouv hnangv haaix nor haih gaux duqv nyanc. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo kungx bungx hnyouv mbuo ganh nor, hnangv haaix nor gaux duqv nyanc, gaux duqv yiem. Ih zanc naaiv maaih ziex dorh mienh oc, mv gaux yiem, mv gaux nyanc. Haaix dauh mv gaux yiem, mv gaux nyanc, aeqv, hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh nyei, jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi maaih nyanc hmuangx, yie loc haiz nyei ziouc wuov, ninh daux gaux, Ziouv, laengz zingh, daux gaux nyanc hnaangx ninh laengz zingh ih hnoi meih bun ih hnoi nyei, gaux yie ih hnoi nyanc, yie laengz zingh meih. Mbuo daux gaux nor gorngv ganh nyungc hnangv. Mv baac yie jangx zuqc ninh, ninh loc daux gaux ninh zueiz ga'hlen muangx, ninh gaux ih hnoi nyanc. Laengz zingh meih bun yie maaih ih hnoi nyanc oc. Oc, mbuo dauh dauh mbuo laengz zingh Tin-Hungh se bun mbuo ih hnoi maaih gaux ih hnoi nyanc. Njang hnoi mbuo zungv mv gorngv oc. Hnangv yie haiz dauh janx fin-saeng ninh gorngv, mbuo baamh mienh nor mauv gorn nor, mauv gorn nor daux gaux mbuox Ziouv gorngv, yie liuz, yietc liuz yie nyanc mv nzengc. Auv, nyungc mbuo daaih mauv oix yietc liuz maaih nyanc, nyanc mv nzengc. Naaic funx daaih mauv mi'aqv nyei. Mauv haic. Gaux duqv ih hnoi nyanc, Ging-Sou gorngv gaux duqv ih hnoi nyanc, wuov mbuo nzauh mbuo nyei sic maah, Tin-Hungh nzauh Tin-Hungh nyei sic. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh nzauh ninh nyei. Tin-Hungh nzauh mbuo mv maaih nyanc, mv zeiz mbuo nzauh nyei. Tin-Hungh buatc mbuo mv maaih gaux nyanc, mv gaux hopv nor, Tin-Hungh nzauh. Aengx mbuo mangc wuov hoc dauh se gorngv Yesu hiuv duqv meih maaih fai mv maaih. Gaux duqv norm hlaax mingh duqv jomc fai mingh mv jomc, Yesu hiuv nyei. Mv baac yie gorngv, se gorngv meih mingh zaux hinh mbienx nor, mv gaux naaic meih nyei sic. Mv baac gorngv taux meih za'gengh ei jienv ninh nyei leiz, ei jienv ninh nyei jauv ba'yatc. Singx Nzung Sou ninh yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, yietc hnoi zanv deix benx mienh. Yietc hnoi zanv deix hnangv. Yietc hnoi nyanc liuz zanv deix daaih haih benx mienh. Maaih dauh janx njaaux mbuo sienx kaux Tin-Hungh jauv, ninh fiev jienv wuov neng taux sipv, da'yietv taux da'ziepc. Da'yietv ninh gorngv, ziepc gouv yietc gouv bun Ziouv liuz, da'nyeic tengx mienh jomc mienh, tengx guh hanh mienh, tengx naaiv tengx wuov, aeqv, maaih 10 korc. Aeqv, mbuo jangx taux gorngv, dongh haaix norm hoc mbuo bangc Ziouv, dongh mbuo dangx mingh, mangc jienv jiex mv mi'aqv, norm hlaax naaiv jiex mv mi'aqv, norm hlaax naaiv mangc jienv kouv aqv, mbuo hnangv nor, ninh laengz zingh liuz Tin-Hungh. Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, Yesu ganh Tin-Hungh mv baac ninh yaac aengx laengz zingh. Nyungc zeiv mbuo buatc gorngv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se mv gaengh taux naaic yie gorngv taux. Nzunc hnoi nor mbuo gorngv huaang dien liuz aengx bieqc da'faam aqv. Yie hnamv daaih mv diuh gouv mbuo hoqc jiex camv nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei nduqc nyungc aqv, bungx hnyouv fai laengz zingh. Hiuv duqv laengz zingh, hiuv duqv bungx hnyouv. Mv baac gauh longc jienv mbuo zuqc hoqc dongh haaix norm hoc laengz zingh Tin-Hungh, dongh haaix norm hoc oix zuqc jouh Tin-Hungh. Siangx mv maaih nyanc oix zuqc jouh Tin-Hungh nor. Siangx, se gorngv mbuo mv maaih siou nor, mbuo yie hnamv daaih mv horpc. Bun deix nyaanh yie siou nor se mv horpc. Se gorngv yie mv maaih nyanc nor, mbuo gunv daux gaux duqv nyei. Gorngv mbuo mv gaux, hlaax mv gaux nor, mbuo mv zuqc ganh daav norm za'eix, mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv, yie caux nyei ong-daa maaih nzunc mingh Sacramento, mingh muangx wuov Janx dauh Saax Yan, Janx Klormx, ninh daaih, yaac fuqv fin-saeng baeqc waac. Ninh gorngv taux sienx bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv. Yie dapv duqv 40 ndorn nyaanh, 20 ndorn hnangv, wuov zanc maaih taux 20 ndorn nyaanh dapv jienv loz-mbuoqc. Aeqv, fin-saeng zunh baac doix yie a'hneiv gorx zuqc gorx, yie oix hoqc gorx nor, za'naaic 20 ndorn nyaanh mingh cunv dauh fin-saeng mingh. Nqa'haav nzuonx naaiv cie youh nqaai mi'aqv, maiv lorz nor zoux, cie yienh mv gaux. Nor, heh hnoi naaic, yie mbuo mv baan mienh ong-daa laangh doic naaic, nyaiv mv tov ninh nyaanh nyei. Hnoi naaic yaac mv nyaiv aqv, die meih maaih nyaanh nor, dapv loz-youh yie mv maaih nyaanh nzuonx. Die gorngv, Yo, meih, yie zungv mbenc jienv daaih nyei, da'hnamv daaih wuov zuqc longc yie yaac mbenc jienv daaih. Die se zorqv ninh nyaanh dapv cie youh. Yie ganh maaih 20 ndorn laah hnangv bun wuov dauh fin-saeng mi'aqv. Mv baac yie gorngv naaic se Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix yie, yie haiz mv zuqc oix zuqc nyaiv nyei die nyei, oix zuqc nyaiv nyei ong-daa gorngv siangx gorngv heuc ninh dapv youh nyei. Yie mv hiuv duqv ih jaax hnangv haaix nor mingh hnangv daaih, mv baac yie gorngv taux yie ganh se, yie liemh mv nyaiv oix zuqc tov ong-daa dapv youh. Mbuo ih zanc naaiv mbuo longc mv diuh gouv nyei. Meih nyei nzengc mingh, meih mv maaih, meih maaih za'eix lorz mv zeiz. Meih ganh nyei nzengc mi'aqv. Hnangv zanc mbuo nyei nzengc mi'aqv. Mbuo ganh, naaiv bun mbuo se hiuv duqv gorngv Janx fai mbuo ganh zornc, mbuo ganh zoux se dongh nzengc mi'aqv, jiex mv mingh norm hlaax. Meih sienx Tin-Hungh nyei aqv, meih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei aqv. Ih hnoi mbuo nyei jauv se bungx hnyouv Tin-Hungh fai laengz zingh Tin-Hungh. Nyanc liuz corc maaih zengc. Eix leiz se dongh naaic aqv. Meih longc liuz 20 ndorn nyaanh, longc liuz mv maaih ceix youh nzuonx aqv, maaih dauh maaih nyei. Tin-Hungh ninh maaih nyei. Yie gorngv diuh gouv se nyungc daauh maaih nyei, mv baac yie gorngv se da'faanh mbuo longc yiem Tin-Hungh nyei jauv nor, aav dangh maaih dauh ninh jienv nyei dorngx ninh yaac zoux duqv cuotv nyei. Mbuo mv zuqc nzauh gorngv ih hnoi maiv nyaanh nzuonx mbuo seix lo ziouc naaiv yiem aqv. Mv baac mv norm hoc yie mv beic nzuih mbuox die, Die, ih hnoi yie maaih 20 ndorn nyaanh daaih mbungh jienv daaih dapv youh. Jangx yie bun jangx fin-saeng mi'aqv. Die haih dapv duqv nyei fai? Ziangx naaic a'hneiv gorx Tin-Hungh nyei en, ziangx naaic mv nyaiv nyei ong-daa tengx ninh tov nyaanh dapv youh. Ong-daa ninh gorngv ninh yaac laengz ziangx nyei gorngv oix zuqc dapv nyei. Ong-daa dapv youh yie mbuo nzuonx taux biauv daaih. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv se mbuo maaih nyei, jienv nyei jauv mbuo longc mi'aqv. Zengc wuov deix mv duqv gorngv-baeqc saav gorngv yie mv maaih nyaanh aac. Mbuo mienh gauh camv, mbuo ทำมาหาเก็บ. Janx-Taiv gorngv ทำมาหากิน. Mbuo mienh caux Janx-Taiv Janx-Kaeqv naaic ทำมาหาเก็บ. Zoux gong kouv lorz zinh lorz nyaanh daaih siou. Mv zeiz hnangv Janx-Taiv gorngv nor, lorz zinh lorz nyaanh, zoux gong kouv duqv daaih maaiz nyanc. Bieqc hnyouv oc. Mbuo dauh dauh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh fai mv bungx, mbuo laengz zingh Tin-Hungh fai mv laengz zingh, mbuo weic zuqc mbuo oix zoux gong duqv nyaanh daaih siou. Mv zeiz oix, mv zeiz hnangv gorngv gengh mv maaih nyanc aqv. Bieqc hnyouv nyei oc, yietc zungv ทำมาหากิน ทำมาหาเก็บ, Janx-Taiv waac heuc ทำมาหาเก็บ se lorz daaih siou. A'hnoi hmuangx yie ndorm sieqv dorn gorngv, yie gorngv, yie zanc naaiv gox daaih mongh ndongv, yaac baengc hoic yie. Yie haaix dauh gorngv, naaic gaax ninh maa, meih maaiz ga'naaiv naaic maaiz daaih siou fai maaiz daaih longc? Gorngv meih maaiz daaih siou nor, lueic mv maaiz maah. Gorngv maaiz daaih, meih daaih mv maaih oix zuqc longc nor maaiz duqv nyei. Mbuo ih zanc naaiv gauh camv nor, mbuo maaiz daaih siou. Mbuo ganh siemv duqv longc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo oix nyei nyungc, mbuo zungv buangv hnyouv buangv eix. Mbuo mangc mv deix mienh, da'faam kang oc. Yesu hiuv duqv mbuo maaih mv maaih nyei. Mbuo ih zanc naaiv haaix nyungc naaic, mbuo gorngv mv maaih mv baac Tin-Hungh hiuv lorqc, Tin-Hungh buatc lorqc. Meih gengh cuotv mv daaih, Tin-Hungh buatc lorqc. Meih maaih nyei gorngv-baeqc, Tin-Hungh buatc lorqc, Tin-Hungh hiuv lorqc. Yie haiz Peix Fuc gorx, liemh laangz yaac mv gorngv, gorngv taux Peix Fuc jauv. Maaih laanh mienh dongh mbuo loc haiz sing jaa kaah, mv maaih biauv yiem jaa kaah, maaih biauv juqv buonc jaa kaah, sienx liuz Yesu, laangh ziouv mv bun mbuo yiem laangz, zunc cuotv mingh liemh ndeic mv bun zoux, liemh laangz mv bun yiem. Nyei hnoi ninh mbuo dorh duqv buonc mienh, mv dauh auv hmuangx doic mv longx, kouv gorx, dangh se fuqv nor gorngv deix, kouv gorx liuz aqv, ninh mbuo mv haih nor zoux aqv. Aengx maaih dauh auv yiem meih guoqv auv, sieqv dorn, fungx duqv nduoh cin, yiem meih gaax nduoh cin zeiv fungx mingh bun ninh mbuo maaiz ndau. Bun ninh mbuo maaiz duqv ndau daaih aqv, ih zanc ninh mbuo yiem norm dorngx aqv, gomv liuz biauv aengx zengc deix ndau nor, ninh mbuo liouh jienv haaix dauh ndortv naanc ndongc ninh mbuo nor, ninh mbuo aengx bun, baeqc baeqc bun dauh gomv biauv. Hnamv taux mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zoux longx nyei jauv naaic hnangv nor. Mbuo hnamv taux mbuo kungx maaih mv maaih naaic, maaih nyei lorqc, mv baac mbuo gorngv mv maaih, se weic zuqc mbuo oix siou. Hnangv yie gorngv nor, mbuo ndouv haaix dauh haih mengh baeqc gorngv mienh maaih nyaanh naaic oix gorngv, mv maaih haaix dauh lorqc yiem lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh gorngv, aqc duqv Mbuo duqv zaamh nyei hnyouv, ndorpc nyei hnyouv nor, mbuo mangc gaax. Se gorngv douz ziec ninh biauv liemh ninh nyaanh ziec nor, ninh gorngv korv-fiqv gorx douz ziec nyei nyaanh mbu'ziex mbu'ziex cin. Mv baac douz mv ziec nor, ninh mv gorngv ninh maaih nyaanh. Ninh gorngv ninh maaih nyaanh mv gaux nyanc. Mbuo hnyouv mv zingx bun Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo hoqc taux naaic, da'feix gorngv taux nyanc liuz corc zengc nyei mienh. Nyanc liuz corc maaih zengc naaic haaix dauh? Hnangv haaix nor? Mienh mv zeiz zoqc ni. Haaix dauh yaac duqv nyanc beuv, mv zeiz gorngv zanv deix bun ganh dauh. Nyanc beuv nzengc. Buangv ei mbuo nyei hnyouv nyanc beuv, nyanc taux gaux liuz aengx zengc. Mbuo mv zuqc nzauh mbuo nza'hmien buonc, mbuo mv zuqc nzauh mbuo nyei nyanc hopv. Mbuo hiuv duqv laengz zingh, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Die, ninh buatc mbuo nyei, ninh hiuv duqv mbuo nyei. Oix zuqc longc mbu'ziex, oix zuqc maaih mbu'ziex cingx daaih gaux duqv. Mbuo mangc Janx-Laauv Janx-Taiv mienh mbuo gorngv tov gomv leiz-baaix dorngh, tov mbuo mienh muoz tengx daux gaux fai a'hneiv bun ndorn-baav. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo gorngv nyei waac nor, mbuo haiz jaax ninh mbuo mv maaih. Ninh mbuo mv maaih daaih lorz taux Meiv Guoqv mv bung. Tov mbuo tengx ninh mbuo maaih deix naaic ninh mbuo nyaiv mv gorngv, ninh mbuo gorngv tov mbuo tengx yie mbuo daux gaux, yie mbuo gomv leiz-baaix dorngh, mbuo ganh zungv bieqc hnyouv mi'aqv. Maaih norm leiz-baaix dorngh nor, Janx-Taiv deic-bung da'faanh gomv jienv gu'nguaaic nor, ga'ndiev naaic mv weih, yiem aqv. Mienh njorqc njorqc wuov mv baac gu'nguaaic gomv jienv nyei. Maaih norm leiz-baaix dorngh nor, ninh mbuo zoux leiz-baaix lauh mv baac mv maaih njongc. Maaih mienh yaac fongc horc, mbuo naaiv zungv deix fongc horc nyei, mv baac lorqc yie jangx zuqc se mbuo maaih mv maaih Tin-Hungh nyei hiuv nyei. Se mbuo gaamv bungx hnyouv mv bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Tin-Hungh, mbuo gorngv taux da'faam, mbuo gorngv taux laengz zingh liuz Tin-Hungh, hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, hiuv duqv bangc Tin-Hungh, mv gamh nziex, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mangc jienv jiex mv mi'aqv, mv norm hlaax mangc jienv qiemx zaeqv aqv, mv baac meih gengh zuqc gaav maaih nyei. Gaav daaih hnangv beiv mbuo mienh jomc mienh naaiv, mbuo maaih ziouc mbuo cie waaic mbuo zorc mv jiex, mv maaih nyaanh. Meih gunv gaav daaih zoux liuz, dih hnoi meih sienx kaux Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, maaih norm qangx meih haih duqv jaauv Ziouv. Mbuo mangc norm dorngx maah. Maaih norm qangx, haaix ndau mv bei meih ganh duqv deix nyaanh daaih zuqc jaauv Ziouv. Mv fai meih haih zanv, meih haih longc, ei Tin-Hungh njaaux nyei longc, meih mv zeiz zaux nyei mbienx, dih hnoi meih jaauv Ziouv sung. Ih hnoi wuov yie gorngv naaiv, yie haih bungx hnyouv haic Tin-Hungh, buangv hnyouv haic Tin-Hungh. Ziex nyungc mbuo haaix jaax cuotv mi'aqv, mingh mv duqv nor, mv baac mbuo oix zuqc zoux, zoux liuz, dih hnoi maaih qangx mbuo jaauv buonc mienh. Hnangv nor se mienh muoz wuov yaac maaih laanh gaav laanh, laanh qiemx laanh duqv nyei. M'deix mv gorngv, gorngv taux bungx hnyouv Tin-Hungh. Gorngv meih bungx hnyouv nor, meih gorngv zien meih gengh mv mangv yietc ndorn nor. Yie haiz maaih dauh Janx-Taiv, yie loc mangc Janx-Taiv nyei movie, หนัง wuov, fai wuov, ninh mbuo nyei ข่าว aqv, Janx-Taiv ข่าว aqv. Meih ndongc naaic jomc, ninh gorngv, ninh mbuo ข่าว mienh gorngv, meih ndongc naaic jomc nyungc, meih zoux haaix nyungc mv tov, meih zoux zaqc laeh. Meih bieqc hnyouv aqv. Meih zoux haaix nyungc mv tov, meih mingh zoux zaqc zoux haaix nyungc aqv. Meih ndongc naaic jomc, ndongc naaic kouv nor, meih gorngv zaqc saa, meih gengh jomc, meih gengh dangx, meih gengh mingh mv duqv nor, maaih mienh buatc longx. Mbuo maaih ziex dauh yaac gengh longx gorx, wuov Janx-Taiv maaih deix ninh mbuo, ninh maa yaac mv longx, ninh die yaac daic mi'aqv. Ninh maa yaac benx nziaamv hlang, benx stroke lorz haaix, daaih bueix jienv zoux. Ninh gu'nguaaz sieqv yaac oix zuqc tiux mingh doqc sou, yaac oix zuqc nzuonx daaih goux ninh maa, ndamv hnaangx, zouv hnaangx ndamv daaih uix ninh maa. Ninh nyei naaiv kuh buatc zieqv duqv ninh aqv, meih zoux haaix nyungc buatc mv maaih baengh orn. Naaic ninh, ninh gorngv, yie maaih gong camv. Yietc i maaih jauv mingh horqc dorngh liuz, gaanv jienv aengx nzuonx daaih. Nyei seix naaic mv maaih yietc hnoi caux nziaauc doic duqv tiux ndau, dongh nyei maa yiem jienv ziangh hoc. Aeqv, ninh tiux jienv nzuonx mingh, oix zuqc zouv hnaangx uix ninh maa. Mv baac ih hnoi yie gorngv jauv se longc jienv gorngv, wuov deix gorngv, meih ndongc naaic Dangx ndongc naaic mv maaih, meih yaac mv tov, tov yietc zuangx buatc meih liuz nor, yietc zungv tengx niaa. Ih hnoi mbuo mv maaih nyei, mbuo mv jangx bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv jangx tov Tin-Hungh nor, mbuo za'naaic ei mbuo ganh nyei hnyouv nor, yie daaih zuov jienv daic aqv. Yie daaih mv maaih hnaangx nyanc, yie daaih mv maaih haaix nyungc nyanc, maiv nyaanh jauv mbiouh, yie daaih daic hnangv. Mv baac ih hnoi yie mbuox mbuo yietc zungv gorngv, meih hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, hiuv duqv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, maaih jauv cuotv nyei nyuoqc. Gorngv taux naaic, liuz, gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh gorngv mi'aqv. Ninh laengz zingh liuz Tin-Hungh naaiv, yie mv doqc wuov sou. Laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh maeqv nqoi deix njuov daaih, caux jienv deix mbiauz daaih bungx nqoi, bungx nqoi mienh camv. Hnangv jiex gorngv nor, nyanc beuv, sueih eix nyanc taux beuv. Hnangv mbuo mienh dauh biauv ninh mbenc hnaangx nor, mbuo gunv maanc oc. Eix leiz naaic ninh heuc mbuo maanc nyanc, mv dungx zanv jienv nyanc, nyanc taux gaux nyei. Bun mingh mienh biauv nyanc hnaangx, nyanc zungx daic oc. Tin-Hungh, Yesu daaih Tin-Hungh ninh zungv zuqc laengz zingh. Ninh laengz zingh nyei eix leiz se mbuo buatc wuov deix njuov yaac zoqc, wuov deix mbiauz yaac zoqc. Ninh yaac nzengc za'eix aqv. Yesu yaac hiuv duqv za'eix yiem haaix nyei, yiem haaix nyei, aeqv, bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem mbuo, yie mv gorngv mbuox yaac mv gorngv haaix dauh. Yiem haaix jangx naaic wuov gorngv yie jangx zuqc mv dauh lov mv baac ih zanc mv caux mbuo yiem naaiv. Ninh zoux gong daauh kuaaiv cengv mv camv, 200 lengh deix nyei dorngx mv bei, ninh zinh naaic bun yie mi'aqv. Daauh kuaaiv cengv. Ninh nyei daauh kuaaiv cengv ninh zinh ndaangc mv maaih gong zungv ngorc jienv hnangv haaix nor yiem aqv. Mv baac duqv gong duqv cekv daauh kuaaiv 200 lengh, ninh zinh naaic cunv yie gorngv, naaiv yie fongc horc Tin-Hungh. Ninh zungv mv dauh naaic, yie mv kuh ziangh gorngv ninh mbuox, ninh nduqc naaic bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, kungx gorngv taux. Mbuo mangc ninh, ninh naaic zungv daauh dangh meih mv gaengh maaih gong wuov zungv mv maaih gaux nyanc aqv. Nqa'haav meih maaih gong daaih aengx zoux yietc hlaax nyieqc daaih duqv cekv, pei cekv daaih, meih corc mv longc, meih gorngv fongc horc Tin-Hungh. Yie gengh peix fuc mv dauh mienh aqv. Gengh peix fuc nyei nyungc sienx fim. Haaix nyungc mbuo ndortv naanc ndortv liuz, gengh mv gaux nyanc nor, mbuo hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix baav mbuo nyanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh mv zeiz pou-tong nyei nor. Pou-tong sic naaic se maaih mienh yaac jienv nyei lorqc. Maaih mienh nor, bueix mv daux gaux haiz mv jiex eix. Nyanc lungh ndorm mv daux gaux, nyanc lungh hmuangx mv daux gaux haiz mv haih jiex eix. Lungh muonz nyanc hnaangx mv daux gaux haiz mv jiex eix. Mv baac mv nyungc mienh naaic, ninh mv zeiz gorngv mv jiex eix hnangv. Ninh haiz oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mienh daux gaux naaic maaih i nyungc aqv. Maaih nyungc naaic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh. Maaih nyungc naaic mbuo mv jiex eix. Naaiv nyanc hnaangx ziangh hoc mbuo oix zuqc daux gaux. Lungh ndorm hmuangx oix zuqc daux gaux, bueix njormh oix zuqc daux gaux. Naaic daaih benx pou-tong nyei sic. Mv baac mbuo mv bungx hnyouv, fai bungx hnyouv Tin-Hungh daux gaux. Meih tengx yie naaiv, tengx yie wuov. Ih hnoi yie gengh kouv gau, kaav deix haaix nor nor mi'aqv liuz, mangc buatc norm en zingh aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hnoi-hnoi, mbuo nyei orv sin se gorngv mv sienx, buangh la'nyauv sic nyei jauv. Mv baac mbuo zanc-zanc oix zuqc hnoi-hnoi. Ging-Sou yaac maaih camv nyei, E^fe^so yaac da'luoqc zaang dorng dueiv yaac mbuox weic maanc diuc jauv laengz zingh Tin-Hungh. Yie wuov zanc wuov, yie doqc mv yiemc sou, mbuo hnangv nor weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zungv mv maaih nyanc, mbuo zungv aengx buangh ปัญหา hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh se ka'bangc douz ziec biauv mv ziec yie. Wuov nyungc, bieqc hnyouv hnangv, yie beiv oc. Yie buangh zuqc cie nziangc jaax mv baac cie waaic hnangv yie longx. Laengz zingh Tin-Hungh duqv nyei fai? Mbuo mv zeiz daaih dangh oc, Yesu longx haic yaac bun yie zuqc. Yesu longx haic, Tin-Hungh longx haic yaac bun yie douz ziec nyei biauv, yaac bun nyei ngongh maaz deix laai. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nimc mbuo nyei ngongh maaz hnangv mv daix mbuo. Janx-zaqc caangv mbuo nyei zinh nyaanh hnangv ninh mv zorqv mbuo nyei maengc. Mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Mienh muoz mbuo jangx jienv ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv oc. Mbuo loz-hnoi yie la'kuqv loz-jangx zuqc gorngv, mbuo doqc Laauc Yaangh Sou gorngv taux laengz zingh fai Tin-Hungh tengx mbuo, tengx sienx ninh nyei mienh, dongh maaih yienx nqaapv jienv wuov deix. Yie loz-jangx taux mv joux waac gorngv taux mbuo loz-hnoi, ndongc naaiv ih hnoi nor leiz-baaix fai su'wangc nor, gorngv taux ndongc naaic buangh ndongc naaiv sic, ndongc naaiv ziex nyungc hoic mbuo la'nyauv mv baac mv hiuv duqv lorz Tin-Hungh, corc ngaengc, hnyouv ngaengc, corc oix biaux Tin-Hungh. Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ndongc naaiv mbuo ih hnoi buangh deix ปัญหา baengc zingh la'nyauv sic ndongc naaiv camv aqv. Dongh naaiv mbuo daaih lorz Tin-Hungh maah! Yie ganh hnyouv hnamv mv nziex Tin-Hungh bun mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Meih cuotv heiv sic, mbuo buatc deic-bung nyei sic, mborqv jaax nyei sic, haaix nyungc sic cuotv nor, bun mbuo ganh laanh mienh naaiv oix zuqc hiuv duqv gorngv yie qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jangx yie gorngv, yie zuqc laengz Tin-Hungh, yie maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gauh camv mbuo mienh cunv ga'naaiv mbuo, yie laengz zingh meih oc. Tin-Hungh mbapc daaih buov nyungc nor, mbuo nor mbuo gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix en daaih ziex nyungc yaauc gorngv, mv baac mbuo mv jangx mangc, mbuo mv jangx laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh gorngv mbuo ganh bieqc daaih. Hnangv mv sienx nyei mienh nor, Ging-Sou gorngv, da'feix liuz nor mbuo mangc gaax naaiv mv gorngv camv oc. Nyanc liuz corc zengc wuov deix mienh, maaih ziex dauh. Yie daaih mbuo mv zuqc dau, mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc nyei. Aengx gauh camv nor, gaamv duqv bungx hnyouv Yesu nyanc liuz corc maaih zengc. Gaamv duqv bungx hnyouv eix leiz nyei, mbuo dangx mi'aqv mv mangc. Daaih mbuoqc naaiv hnangv. Mv baac mbuo sienx gorngv mbuo Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo haih lorz duqv cuotv nyei, bun maaih qangx bun mbuo aengx lorz duqv daaih tengx mbuo nza'hmien nyei. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh. Mv baac se maaih nyungc maaih joux gorngv mbuox mbuo, gorngv mv dungx zueiz jienv henh henh wuov bungx hnyouv Tin-Hungh nor mv duqv. Gorngv janx gorngv yie koi siang-gong, heuc meih zoux gong nor mingh สัมภาษณ์, mv baac mbuo mv guei mv goux nor nyungc nor mv zeiz nyungc. Mbuo gorngv taux mbuo yaac zoux baamh gen sueih nziaaux buonc, mbuo baaux diuh nzung gorngv, diuh nzung, miev sueih nziaaux buonc, mbuo yaac sueih nziaaux buonc. Tin-Hungh nyei en oix ceix yiec haaix dauh, Tin-Hungh nyei en oix nziaaux buonc duqv Tin-Hungh nyei en haaix dauh. Mbuo gaamv duqv bungx ninh, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, nyanc liuz corc maaih zengc. Mienh mv zeiz zoqc mienh, fu'jueiv mv funx, yaac mv haih gorngv taux auv. Maaih 5000 mienh. Mbuo hnamv daaih maaih 5000 dauh m'jangc dorn nor, ninh auv yietc dauh mi'aqv. Ninh maaih i dauh buo dauh gu'nguaaz yaac maaih, nyungc mbu'ziex dauh. Mv zeiz 5000 dauh. Bun mbuo taux, mv norm eix leiz se bun mbuo jangx taux gorngv mbuo dangx mi'aqv, gengh zorqv mv cuotv aqv, gengh kouv haic aqv, gengh taux ndoqv taux ndiev aqv. Mbuo gorngv, Ziouv, yie gengh maaih mbuoqc naaiv hnangv nzengc mi'aqv. Mv gunv ndongc haaix camv yaac baac, Tin-Hungh oix tengx sienx ninh wuov deix mienh tov ninh, bungx hnyouv ninh. Mv zeiz bungx hnyouv mbuo ganh, bungx hnyouv mbuo nyei, mbuo zoux gong nor se, jienh zoux gong mienh se wuov, yietc hnoi yietc hnoi, yietc hlaax maaih yietc hlaax nyei. Se gorngv mbuo ganh gorngv gorngv nyorng nyorng mingh zoux, mbuo mv sienx Tin-Hungh, yie binc Tin-Hungh, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, daaih mbuo ganh daaih mv maaih jauv cuotv, mv maaih za'eix cuotv. Hnangv nor, yie oix gorngv naaiv se gorngv taux mbuo gauh longc jienv mv dungx la'kuqv, bungx hnyouv Tin-Hungh fai daux gaux lorz Tin-Hungh. Nqa'haav laai se gorngv taux yiem da'hmz faaux 18 wuov gorngv taux daan m'jangc dorn. Bun mbuo jangx taux nyanc beuv, sai-gorx mbuo aengx mingh siou duqv siec ndaang. Se gorngv meih nyanc liuz daaih zoux Tin-Hungh gong, meih longc jienv nyei dorngx, meih Da'faanh longc jienv jiex gorngv yiem nengh mingh taux 10 diuc jauv. Mbuo sienx Ziouv mienh aah, zuqc hoqc mv deix 10 diuc jauv. Mv camv mv baac duqv biaa diuc zungv gauh longx jiex. Da'yietv ziepc gouv yietc gouv bieqc cuotv. Da'nyeic mienh jomc mienh. Da'faam nduov wuov doh naanc, doh naanc fai, yie gorngv mienh jomc, gorngv taux wuov doh naanc fu'jueiv wuov. Mbuo funx daaih haaix nyungc jienv mbuo longc ei Tin-Hungh longc liuz, se gorngv ei Tin-Hungh longc liuz corc mv gaux mbuo longc fai mv gaux nyanc fai mv maaz nor, bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh aqc duqv bieqc hnyouv gorngv taux bungx hnyouv Tin-Hungh nor, yie ganh yaac wuov zanc wuov aqc gorngv bungx, gorngv taux mv joux waac yie ganh yaac aqc. Yie yiem seix wuov, yiem seix wuov longc mienh nyei mbuox, Janx bun hmueiv naaic yie mbuo longc mienh nyei mbuox nor, yie mbuo duqv hnaangx nyanc hnangv. Yiem seix wuov nor, haaix zanc mingh zorqv hmueiv nor, ninh mbuo naaic gaax, meih nyei mbuox heuc nyungc nor, yie zuqc gorngv dongh wuov buonc mienh, dongh yie div ninh mbuox wuov. Se mienh daaih naaiv America camv nor, yiem seix naaic, ninh mbuo หัวหน้าอาคาร fai ninh mbuo kipv jienv norm mbuox. Nor, mbuo maaiz bieqc nor, ninh mbuo haih zoux bun mbuo nyei. Mbuo kipv jienv norm mbuox nor, meih haaix zanc taux nor, ninh gorngv, meih dongh haaix dongh haaix wuov nor, mbuo gorngv mbuo nyei dongh haaix dongh haaix. Maanc dorn daaih lomh mingh America lauh aqv. Mbuo baamh mienh nyei za'eix naaic hnangv nor. Mbuo kaux mbuo ganh zoux nyei sic. Ih zanc yie gorngv naaiv se mv baac mbuo kaux mbuo ganh lorz nyei yaac mbuo yaac kaux nyei, mv baac mv ndongc mbuo kaux Tin-Hungh, mv ndongc mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh.